Шупашкарта ҫулсерен ҫӗнӗ ҫуртсем хута каяҫҫӗ. Ҫӗнӗ хваттерсене куҫиччен хуҫасем юсав ирттереҫҫӗ. Чылайӑшӗ ӗҫлекенсемпе килӗшӳ тумасть. Строительство тытӑмӗнче официаллӑ йӗркепе ӗҫлеменнисене тупса палӑртас тӗллевпе Калинин район администрацийӗ полици ӗҫченӗсемпе пӗрле Ҫӗнӗ хула микрорайонта рейд ирттерчӗ. Пӗрисем урайне плитка сараҫҫӗ, теприсем ытти юсав ӗҫӗсене пурнӑҫлаҫҫӗ. Шупашкар проспектӗнчи 25-мӗш ҫуртри хваттерсенче ӗҫлекен сахал мар. Анчах пӗри те тара кӗрсе ӗҫленине йышӑнмасть паллах. Тӑвансен хваттерӗнче юлташсене, пиччене, аппана пулӑшатпӑр. Ҫапларах хуравсемпе калаҫуран пӑрӑнма тӑрӑшрӗҫ вӗсем. Шел пулин те, хӑшӗ-пӗри тусӗ е тӑванӗ мӗн ятлӑ пулнине те калаймарӗ. Паянхи кун ӗнтӗ Чапсас проспект 25 домӗнче унта ноябрь рейд турӑмӑр ӗнтӗ. Рейд тунӑ те нарушение ҫак мӗне законла пӑсакан ҫынсем рейд тунӑ все равно тупӑнтать ӗнтӗ. Рейд вӑхӑтӗнче пухнӑ хыпара налук органӗсене пӗлтерӗҫ. Вӗсем кашни ӗҫчен тӗлӗшӗпе ҫырнӑ актпа тӗрӗслевсем ирттереҫҫӗ. Ҫакӑн йышши рейдсене кашни эрнерех йӗркелетпӗр, пӗлтерчӗ Калинин район администрацийӗн коммуналлӑ хуҫалӑх, хӑтлӑх тата суту-илӳ пайӗн пуҫлӑхӗ Юрий Тумашков. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 500 ытла хваттере тӗрӗсленӗ. 44-шӗнче хуҫасемпе килӗшӳ ҫирӗплетмесӗр юсав ӗҫӗсем тунине тупса палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Андрей Шоклев.